ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha kākou e nā kini makamaka o ka ʻōlelo ʻōiwi o ka ʻāina nei a puni, mai ka wanawana o ke kukuna lā i ke aouli ma kai o Haʻehaʻe i ka wanaʻao, a piʻi aʻe, a piʻo aʻe, a ʻaui iho a pae aku i ke aʻiaʻi mōlaʻelaʻe o ke ala ʻula a Kāne e hoʻolalelale mau ana ma kai aku o Lehua. Eia lā au, ʻo Puakea kēia. ʻO Hauʻoli kēia. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. Eia lā mākou ʻekolu. Ua pae iho nei ka waʻa. Mahalo. ʻAʻole wau maʻa iki i ka hele lohi ʻana i ka papahana nei. Maʻa wau ʻo wau ka mua inā aia ʻoe ma kahi ʻē. ʻAe, mahalo iā ʻoe no ke kelepona ʻana mai. Hōʻike mai iaʻu kou lohi, kou ulu lohi. Ua manaʻo au, piʻi paha kou hopohopo inā ʻaʻole kēia maka i ʻaneʻi, akā, nānā ua holo pono nā hana. Pehea e ola ai? Ua paʻa wau i ka ʻai nui ʻana. Kala mai. Wehewehe mai, ma hea? ʻAi nui i hea? Aia lā kahi pāʻina maikaʻi inā ʻaʻohe a ʻoukou hana kēia ahiahi, hele aku nō, maikaʻi ka meaʻai ma laila. Ma kēlā pāka ma Heʻeia Kea. A he, he pāʻina kēia e hoʻomaikaʻi iā ʻIoliʻi a me John Hawkins no ka 25 makahiki o ka male ʻana. Paʻamale, wow. E hoʻomaikaʻi i kā lāua kaikamahine hānau mua, ʻo Miʻi, i kona puka ʻana mai ke kulanui, kēia kau iho nei, a e hoʻomaikaʻi i ka lua o nā kaikamahine, ʻo Anuhea, kona puka ʻana mai ke kula kiʻekiʻe. Wow, hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi. ʻO ia. ʻEkolu manawa. ʻO pahā. Pahā no ka mea, ʻelua i ka paʻa male. Oh, ʻae. ʻEā, nā ʻaoʻao. Kala mai. A ua hānai maikaʻi ʻia mākou. ʻOno. ʻOno. A nui ke koina. Hoʻomaka iho nei ka, ka leʻaleʻa. A ua mamake wau. Noho paʻa kokoke wau kelepona mai a ʻōlelo kala mai. Broadcast live mai ka pāka ma Heʻeia. Kelepona wale. ʻO ia. Mea ua hoʻomaka lākou. ʻAʻole loa. Pehea lā e hiki ai. E naʻe, ua hoʻomaka ka hōʻike. Na ka ʻohana e hana i ka hōʻike holoʻokoʻa. Kupaianaha kēlā ʻohana ʻo Hawkins mā. Ua hoʻomaka me ka makuahine ʻo ʻIoliʻi. He wahine haole kēia. 70 a ʻoi ona makahiki. Noho ʻo ia ma Wisconsin. A ua hoʻomaka ʻo ia me ka hulahula kīkēkē kēlā. He aha kēlā kani? Ia kīkēkē? Like me ka kīkēkē ma ka puka, akā, komo ʻoe i kēlā ʻano kāmaʻa, kāmaʻa kīkēkē, a ka kani, kani, kani. Ua hoʻokani lākou i kahi mele. Poina iaʻu ka inoa o ka mele. Oh! Aloha e Dolly. A hulahula kēia wahine, he luahine nō, minoʻaka nui a maikaʻi. Hemolele kāna hulahula ʻana. Pūʻiwa hoʻi au. A laila ua hula mai ʻo ʻIoliʻi a me kāna mau keikamahine ʻehā, ʻekolu, ʻehā lākou. ʻAe, na kāna keikamahine humuhumu i ka lole like loa no lākou pākahi, komo lākou i kēia ʻano lole kaila, a hula lākou. Ke Hula Hawaiʻi. Hula Hawaiʻi, ʻeā. A Waikoloa. Waikaloa. ʻEā, ʻo ia ʻO ia kāna mele punahele paha, ʻeā? ʻO ia. ʻO ʻIoliʻi. ʻO ia kāna mele. ʻIke mua au iā ia, hula i kēlā mele. Hula mau paha ʻAkahi nō a hoʻomanaʻo i kāu ʻōlelo ʻana mai. ʻAe, ʻo ia, ʻaʻole wau ʻike inā ʻike ʻo ia kekahi mau hula ʻē aʻe, no ka mea, ua ʻuā mākou, e hana hou, e hana hou. ʻAʻole naʻe ʻo ia i hula. Pakele, na kāna kaikamahine ʻo Miʻi i hula. A ʻoiai ʻo ia e hula ana, ua haʻalele wau. Kuhi wau ka wake o koʻu hoa me hapahā hala ka hola ʻeono, aia au ma Heʻeia. Me ka ʻike, ua pono wau holo i ka hale, kiʻi kuʻu pono a hele mai i ʻaneʻi. A he ala lōʻihi kēlā. ʻAe, maopopo iaʻu. ʻAe, maʻa loa ʻoe, ʻeā. Wow. Nā manawa, maʻa wau ka haʻalele ʻana i ka hale, kahi o ka 20 minuke paha koe kani ka hola a pono e hōʻea mai ma ʻaneʻi. ʻO ia kā. ʻO ia nō ka hola ʻekolu, ʻeā. A pēlā, a holo wale i ke kaona. E naʻe, inā ʻulolohi paha ʻoe a kupu kahi ulia ma ke alanui, pehea lā nā kou hoa ma mua ou? Pani hakahaka. Hoʻokani kahi mele wale nō. Oh, mahalo. Kahi oli paha. E naʻe, inā ua paʻa wau ma ke alanui, na kekahi o ʻolua haku i ka ʻAe, ʻo ia kēlā kaʻu e ʻōlelo. noʻonoʻo ana iaʻu e noho ana ma o ke tuti. Nāu ana paha e haku i ka welina. ʻO ia paha, ua like paha kou wikiwiki me kaʻu, ua haku wau ʻoiai au kalaiwa ana mai koʻu hale mai, a mai, mai kēia wahi a i kēia hōʻike o Hawaiʻi nei a puni hoʻi kēia. Akā ua noʻonoʻo wau kēlā ʻōlelo wanawana, ʻaʻole wau ʻike. Ua kupu wale, hoʻokomo wau ka wanawana o ke kukuna lā. ʻO ia lā. Aloha wau kēlā ʻano hana, kēlā pāʻani me ka huaʻōlelo. Eia lā, kuʻu puni kēlā. Ah, no laila, i laila hoʻi au, a he hana kēlā naʻu no ka hapanui o kēia lā, no ka mea ua hele au ʻohi ka tiare, ʻako tiare, hana i ka lei no lākou, lākou ʻehā. A laila, aia kahi kaikamahine koe, ʻaʻole ʻo ia i puka, ʻaʻole ʻo ia i hoʻomaikaʻi ʻia. A manaʻo au pono wau hana i lei nona kekahi o he aha lā, ʻano mehameha ʻo ia ma waho aku o kēlā pōʻai o ka poʻe hoʻomaikaʻi ʻia. A laila, hana wau nā lei ʻelima. ʻEhia āna mau keiki a ʻIoliʻi? ʻEkolu, ʻekolu kaikamahine. Ke kaikamahi, ka pēpē, ka pōkiʻi, ʻehia ona makahiki? ʻEhiku paha, ʻewalu, ʻewalu, ʻeiwa, ʻumi. Lohe anei au i ka ʻumikūmālua? ʻAʻole. I kamaʻāina wau kēlā pēpē mai kona wā pēpē. No laila, ʻaʻole wau ʻike. ʻAʻole wau helu. He pēpē ʻo ia. Pēlā, ua ʻike wau nā kumu he nui ma laila ʻo Kawika Eo, Naomi Loesch, ʻo Waihoa, ʻo Kaleinani Kalama. ʻO, ʻike wau iā ia i ka pō nei ma kēlā hoʻokūkū hula. A, o Kamehameha. Kamaʻilio māua a ua ʻōlelo wau, ʻaʻole ʻoe i ʻike iaʻu, ua peʻahi wau me kaʻu polokalamu. Iā, iā ʻoe, a ua kū au i luna a peʻahi iā ia, aia ʻoe ma hope o ka pā hōʻike. A mea mai ʻo ia, ʻAʻole, ʻo ʻoe ka makapō, ua peʻahi wau iā ʻoe no hapalua hola, ʻaʻole ʻoe huli mai nānā. ʻAue. ʻAkaʻaka wale. Akā ua ʻike wau he kiaʻi ʻo ia ma ka puka i hope. Ua kamaʻilio paha ʻolua. ʻAe. He lālā ʻo ia no kēlā ʻahahui sivila o Awaloa. ʻAe. Keawalau. Keawalau, kala. ʻAe, Puʻuloa. ʻAe. A hana nui lākou. Mālama ʻia kahi pāʻina na lākou kēia kakahiaka nāna i hana i ka mea ʻai. ʻO ia. Pau ka hōʻike hula i ka hola 11, hoʻi i ka hale hana ʻo ia i ka lūʻau heʻe. Oh. Hana nui. ʻIke wau. ʻAe. Akā he wahine hana kēlā. ʻO ia me kāna hane, kāna kāne. Kāne, ʻeā, ʻo Lehua. ʻOluʻolu lāua ʻelua. Aloha iā ʻolua, eia naʻe ʻike wau ʻaʻole ʻolua e hoʻolohe nei, i mea paʻa lāua i ka ʻai, ka ʻai ʻana ma kēlā hale. Ua nui ka poʻe ma kēlā pāʻina i Heʻeia. ʻAʻole ka nui i mahuʻi ʻia, no ka mea ua mākaukau ʻo ʻIoliʻi no ka 300 paha, a ua hiki aku ka 150 paha. Lawa, lawa. ʻAʻole ʻo ia mehameha ma laila. Mea nui ka poʻe hoa o nā, nā kaikamahine ʻekolu, nā hoa noho, nā hoa kula. A ʻo kāna kāne he, he luna ʻo ia me ke kula aupuni. Nui kona poʻe hoa ma laila kekahi. Akā, nui nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Aia ʻo Pua. Hopkins. ʻAe, ʻo Mama Kahu a me kāna kāne. Oh, mahalo. ʻEā. Ua ʻike au iā ʻIoliʻi ma ka hale kūʻai o Pan Save i Kāneʻohe kēia pule i hala iho nei. A mea mai, a ua nīnau mai ʻo ia, Pehea, hele mai ana ʻoe i kaʻu paʻina? A ua hōʻole wau no kēlā lā, ua maʻi loa kaʻu pēpē, a ua lawe au iā ia i ke kauka. A wau kekahi hele i ke kauka, ʻo ia ka lā ma hope o koʻu hoʻi ʻana i Oʻahu, kēlā lā, ka lā āu i hoʻi mai ai. Um, and ua, you know, wehewehe au iā ia, oh, ua maʻi loa au ma Lānaʻi, a hoʻi mai i Oʻahu a hele i ke kauka, inu i ka lāʻau, a pēlā, so. ʻAʻole au i hele. Ua paʻa au i ka hana i kēia lā. ʻAe, mai ka hola ʻekolu. ʻAe. ʻO ia kāu hola hana. ʻAe. ʻEā. Akā, maikaʻi hoʻi kēlā paʻina. Hoʻomaikaʻi iā ʻoukou pākahi. ʻEā. ʻE. ʻAe. A, he aha hou aʻe kēlā? Nui nā hana o kēia hopena pule me he mea lā, ʻaʻole wau i ʻike iā ʻoe mai ko kāua haʻalele ʻana iā Molokaʻi, ʻeā, ʻo koʻu haʻalele ʻana iā Molokaʻi. A i koʻu ʻike ʻana iā ʻoe kēia ahiahi, koʻu puka pūpū hulu ʻana mai, me he mea lā he mau pule ka ʻike hope ʻana iā ʻoe. He pule lōʻihi hoʻi kēia. Mau lā wale nō. Ua, ua hele ʻoe, ua hele kāua i kēlā ʻaha hula, kēlā hoʻokūkū hula o Kamehameha. Lōʻihi, mamake ʻoe i ʻike i kaʻu mau puʻu ma hope nei. Ua ʻeha loa ʻo hope nei. ʻIke wau, nānā, huli wau iā, iā ia, iā, iā ia nei. Nānā wau ma ka ʻaoʻao, ʻike wau iā Ipo me Pila, akā, aia kahi noho hakahaka. ʻAʻohe kēia. Mau hola paha. I ke ʻano nā lula ma kēlā wahi inā noho ʻoe pili koke i ka papahele, paʻa ʻoe i loko. Hoʻomaka kēlā papahana i ka hola ʻehā, hoʻopaʻa lākou i ka puka. ʻAʻole hiki ke puka aku a puka mai. Inā ʻaʻa ʻoe e puka aku, ʻaʻole ʻae hou ʻia mai a loaʻa kēlā manawa, kēlā kōwā, ka wā hoʻomaha ma kahi o ka hola ʻehiku paha. A laila, hapalua hola kēlā hoʻomaha, a hoʻi mai i loko, paʻa hou ka puka. A inā haʻalele ʻoe, paʻa ʻoe i waho ala. No laila, ua noho wau no ka hapa mua. Ua noho wau no ka Pōʻalima holoʻokoʻa, he ʻelima hola paha. A laila, i ka Pōʻaono, ua noho wau no ka hapa mua. Ma hope o ka wā hoʻomaha, ua noho wau no ka hapa. A laila, ua puka aku kēia. I hiki iaʻu ke kū, ʻo ia wale nō kuʻu makemake, ua maʻeʻele ʻo hope. ʻAʻole au maikaʻi i ka noho paʻa ʻana. Ai, he keiki ʻeu hoʻi kēia, mamake wau. Hele ʻo ʻineʻi a a ua pōloli kekahi a ʻaʻole hiki ke lawe mai i ka meaʻai i loko. Ma kēlā, inā pili koke ʻoe i ka papahele, inā noho ʻoe i luna, ma ʻeā, hiki ke lawe i ka meaʻai, hiki ke hele ʻo ʻineʻi, hiki ke kū i luna. No laila, i laila wau. Kēlā hapa hope. I laila au kekahi ma luna. Ua ʻike mau wau iā ʻoe me Mama ʻAlina, me Kuʻualoha Nui. Ua hoʻi mai ʻo Mama ʻAlina i ka Pōʻaono e i Kauaʻi. ʻAe. Ah, ʻo ia. Ua ʻike wau iā ia i ka pō nei i ka pāʻina a koʻu ʻohana. Aia ʻoe i Kauaʻi ē kēia hopena pule. ʻAe. Haʻi mai, he aha kāu i hana ai ma laila? Ua ua kipa wau i kēlā papahana ʻAha Leo Mōhala. A he aha ia papahana? Na wai i mālama? No nā mākua me kā lākou mau keiki komo i ke kula kaiapuni a i ʻole ka Pūnana Leo. He hoʻomoana kēia. Hoʻomoana kēia e ma Kauaʻi kēia makahiki nei. Ua hoʻomaka mua ma Maui. Maui, ma Keʻanae. Yeah, kēlā manawa kākou i laila. Yeah. A i kēia makahiki aia i Kauaʻi ma Kokeʻe. Oh, i. Ua noho nā mākua i loko o nā hale ma uka e, i uka laila. Ai. A laila i ka Pōʻaono ua ʻākoakoa lākou no nā papahana like ʻole, ʻo ia hoʻi ka hana pūpū, ka ulana lauhala, ulana niu, ua huakaʻi hele ma nā kuahiwi, e, ma kēlā kuahiwi. Oh, i loko o kēlā pāka. ʻAe. Oh, yeah. Oh, hoihoi. Ka hapa nui o nā, nā poʻe ua hele lākou i kēlā huakaʻi hele. Oh, yeah. ʻAe. Mea kēia e hōʻike aku i nā mea kanu, nā mea ulu, nā manu paha, nā mea kaulana o kēlā ʻāina. Ua hele kaʻu mau keiki koe kēia, ʻaʻole wau i hele. ʻAe, he aha kāu hana? Ua hoʻi wau i lalo, ua no, iho, ua piʻi wau i luna me kaʻu mau keiki i ka pō Pōʻalima, noho me, me koʻu mau hoaaloha ma ka hale a kēia hui hoʻomana Methodist. ʻO ia, Metotisi, wahi a ka Samoa, he aha lā, wahi a ka Hawaiʻi. Wahi aku ia. A laila, ua hele mākou ʻākoakoa i ke kakahiaka ma kēlā peʻa ma ka pāka nui o Kokeʻe, a ua hoihoi kaʻu mau keiki i mua e noho e hele pū me lākou i ka huakaʻi hele. Ua mamake wau haʻalele, hele ʻike koʻu ʻohana, ʻaʻole wau i ʻike iā lākou i koʻu hiki ʻana i Kauaʻi. Ua he piʻi pololei i Kokeʻe. No laila, ua iho wau, waiho i kaʻu mau keiki mua, ʻo kaʻu muli loa wale nō ka mea i hele me aʻu, a ua hele wau ʻike koʻu ʻohana ma Kekaha, koʻu hoaaloha, a ʻai pū, aia lāua i uka, aia wau ke mākaʻikaʻi nei i lalo. A laila, pō nei, ua pāʻina ka ʻohana o Kele, ʻo ia ka ʻohana a koʻu keikūnāne i male ai, kāna wahine he Kele. Oh yeah. ʻO ko lāua keiki kāne ka helu ʻelima kēia. Ua lawe hānai ʻia e ka ʻohana a kāna wahine. Wow. A no laila, ua piha kona makahiki mua, ua hana ʻia ka pāʻina nona. Ua maikaʻi ka pāʻina. Mahalo nui kēlā kono ʻana mai, kēlā hui ʻana me nā, me ka ʻohana lōʻihi, ʻakahi nō wau ʻike hou iā lākou. A ua ʻike wau iā Kalani ma laila, Whitaker. ʻO ia. Ka mea noho nei ʻo ia ma laila. ʻAe, pehea ʻo ia? Mea mai ʻo ia, ʻolu, ʻolu wale nō koʻu ʻohana. Ua pane wau iā ia, ʻae, koe wau. Koe wau. A ua launa ʻo ia, kamaʻāina ʻo ia i kou poʻe ʻohana. Ke ʻōlelo mai ʻo ia iaʻu me he mea he keiki Niʻihau ʻo ia kona ʻano, kaila hoʻi kāna ʻōlelo ʻana, ua loli. Ua hoʻāʻo hoʻi ʻo ia e ʻōlelo kēlā me aʻu, akā, ʻaʻole wau maʻa iā ia me kēlā ʻano, e. Iā ia, iā ia nō ma kēlā ʻano, ʻeā. E, no laila, ua, ua ʻōlelo nō wau iā ia ma ke ʻano maʻamau a ma e ʻōlelo ana e ma mua. A ʻike ʻo ia, oh, ʻaʻole hiki ke hana kēia me Tūtī, no laila, ua hoʻololi ʻo ia. ʻO ia. Mea mai ʻo ia, ua noi ʻo ia i kēlā poʻe e noho nei me ia. Aia kekahi poʻe Niʻihau, ʻo ia, ʻo lākou nā luna ma luna ona. A noi ʻo ia iā lākou e ʻōlelo Niʻihau mai iā ia. Eia naʻe, mea mai ʻo ia, hoʻomaʻalahi lākou i kā lākou ʻōlelo. Ke huli lākou nānā iā ia, ʻaʻole hū wale kēlā ʻano ʻōlelo. Paʻakikī kēlā na mākou. Inā ʻaʻole maʻa, ʻeā. ʻO ka maka paha ka hōʻailona e ʻōlelo ai, ʻo kēia ka mea e ʻōlelo ai me kēia, ka wikiwiki paha. ʻE. Kēia. Noʻu, you know, aia kekahi manawa haʻo wau i kēlā ʻano kaila. No laila, ne aia wau me kekahi mau hoa, aloha nui wau iā lākou. He aha, he aha kēlā, ʻaʻohe oʻu a hopohopo o kānālua ne ʻōlelo wau pēlā iā lākou a he aha kēlā, nānā mai lākou iaʻu me ka maka ʻē, a laila e ʻōlelo ana wau iā lākou pēlā. Akā naʻe, ʻaʻole wau hana nui, hana mau me kēlā. Paʻakikī noʻu, maʻa wau i ka poʻe ʻōlelo Niʻihau no laila ʻōlelo wau iā lākou, a iā lākou wale nō. Akā, akaaka ʻoe ma ka wikiō aʻu i hoʻopaʻa ai i koʻu pāpā, koʻu ʻanakē, ʻanakē Alina pū. ʻO wau wale nō ka mea ʻōlelo me ka T. Lākou, ʻōlelo lākou me ke K. Manaʻo wau, ʻai kēia poʻe. Manaʻo ʻia mai ana, ē, ʻo wau ka mea ʻōlelo ʻokoʻa mai iā lākou mai. Pehea kou manaʻo ua hoʻololi ʻia paha ko lākou kaila ʻōlelo ma muli o kēlā mau paʻi wikiō? ʻAe, i Kēlā mea mau e pahu Oh, ʻae, paʻi ʻae, wikiō. ʻae. Hoʻololi lākou ma muli o ka. Noʻonoʻo paha lākou a hoʻololi. Oh, ʻōlelo mālie lākou, ʻaʻole lākou ʻōlelo me ka ʻāwīwī, and maikaʻi kēlā. O pilikia maoli auaneʻi No ka ka mea, poʻe hoʻolohe i a ke, kākau. um, he aha, hoʻopaʻa nei mākou i nā ʻōlelo e, a ma nā wikiō i, i hoʻopaʻa ʻia. A he aha kēlā, nema mau ka poʻe na lākou e hana nei i kēia papahana e pili ana i koʻu ʻano ʻōlelo ʻāwīwī, ʻōlelo me ka T he nui, a me ka ʻoki pōkole i nā huaʻōlelo, a akāka wau manaʻo, auē, Me he ʻo mea wau lā, ka ua mea hoʻāʻo. hoʻopaʻakikī nei i kēia papahana nei, ʻaʻole nā, nā kūpuna. E nā, ʻae, ka poʻe kūpuna ʻōlelo mālie, ʻōlelo mōakāka. ʻAe. Yeah. Hoʻopiha pono i nā māmala ʻōlelo me nā huaʻōlelo. Akā, aia kekahi māhele i loko o ka wikiō ne huli aʻe kekahi o nā kūpuna ʻōlelo me, me haʻi, e, me kā lākou mau keiki paha. Oh, loli koke kēlā ʻano a ʻōlelo lākou ma ke ʻano maʻamau. Akā, ke huli mai lākou ʻōlelo hou iaʻu pili ana i ka papahana, hana mālie lākou, ʻōlelo me ke K. Ka mahalo nui. Mahalo nui no ka mea paʻakikī ne ua ʻōlelo lākou like me aʻu. Hā, paʻakikī noʻu. He makana. No laila, aʻo nei wau kēlā. Ua hoʻolohe iho nei au kahi mau lipine mai kēia papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi ma lalo o Kauanoe Kimura, a kelepona mai ʻo Papa Kauʻi mai Niʻihau. ʻEā, ʻano kaulana ʻo ia, ʻike nui ʻia ʻo ia. A i kāna ʻōlelo ʻana me Kauanoe, me ke K hoʻi, a me ka ʻano mālie, ʻeā. A laila huli aku ʻo ia, nīnau mai kekahi iā ia kahi mea ma ka ʻaoʻao, e lohe ʻoe i kona leo ma, ma loko o ke kelepona, e wikiwiki wale ana, a pane, ʻaʻole pane kū, pane koke hoʻi ʻo ia ma kāna ʻōlelo maʻamau, a huli hou mai iā Kauanoe a ʻōlelo mālie, pili ana i kāna moʻolelo. ʻO ia nō. ʻEā. No laila, mahalo. ʻO, ua hui wau me kekahi a hoahānau oʻu, mea mini ʻo ia. ʻO, hoʻolohe mau wau iā ʻoe ma ka lekiō, akā, ʻaʻole ʻoe ʻōlelo like me ko kākou ʻano ʻōlelo ʻana, ʻōlelo ʻoe me ke K a ʻokoʻa nō hoʻi ke hoʻolohe aku iā ʻoe. No laila, e Lulu, ʻo wau kēia ʻeā ʻo Tuti e hoʻouna nei i kuʻu aloha iā ʻoukou a pau loa. Mai Honolulu nei. Aloha nō. ʻAe. A, ʻo ia. ʻAe, kala mai e ka poʻe o Kauaʻi a Niʻihau, mihi hoʻi māua ʻo Hauʻoli iā ʻoukou no ka mea ua lilo ʻo Tuti iā māua. Keiki Kauaʻi, keiki Niʻihau hoʻi ʻo ia, akā kēia manawa, paʻa ʻo ia iā māua nei. I Honolulu. I Honolulu. Eia naʻe, ua ʻike iho nei ʻoe kekahi mau wahi hou e noho ai, ʻeā, a ua paʻa paha kou manaʻo e neʻe a noho paʻa ma laila. Whoa, koe aku ia. Akā ua maikaʻi wale nō ka papahana. Nui nā moʻolelo. ʻAe, nui. Ka maikaʻi. ʻO ia paha kahi papahana o kēia kahi. Nā moʻolelo, nā haʻawina, nā, nā mea maʻamau. He mau haumāna hoʻi mākou ʻekolu a mau nō ke aʻo ʻana ke piʻi aʻe nei i ke kūlana eia naʻe mau nō ka haʻahaʻa. He ʻōlelo hoʻomana. Manaʻolana. Pehea e kāpae ka ʻano hoʻokaena. ʻAe, pehea lā? A hea e aʻo mai ai? ʻAe, a hea lā? ʻO ia ka He aha, nīnau nui. he aha ka manaʻo maoli o kēlā huaʻōlelo ʻo hōʻoio? Ma waena o kākou, he mau wehewehena hoʻi kā mākou a hiki ke wehewehe aku. Inā hiki paha ke hoʻokani wahi mele no Lānaʻi. Oh, E hoʻomaikaʻi hiki nō. i ka poʻe ma laila. Hoʻokahi hola aku nei, ua hoʻokani au kahi mele no Lika. Oh. Me ʻAnakala me ʻAnakē Kaʻōpūiki. Akā hiki nō ke koho hou. Ua he, he mea ia e hoʻomanaʻo wale i ka noho ʻana ma laila, ka noho ʻana i ka mālie, a me ka ʻoluʻolu o kēlā poʻe lokomaikaʻi. E, he makana hoʻi kēia no Uncle Sam Kaʻōpūiki, Aunty Elaine Kaʻōpūiki, ko, ʻae, ʻo Lika Mahina a me kāna kāne ʻo Bob Mahina. ʻAe, mahalo. ʻAe, he, he mahalo piha palena ʻole. Eia lā kāu. Aia. He mele kēia ʻāina ʻo Lānaʻi, ka huina liʻiliʻi o nā mokupuni. Liʻiliʻi ka manaʻo me ka ʻōlelo, mea nui o nā mokuʻāina. He mele kēia ʻāina ʻo Lānaʻi, ka huina liʻiliʻi o nā mokupuni. Liʻiliʻi ka manaʻo me ka ʻōlelo, mea nui o nā mokuʻāina. Kona pua ponoʻī ke kaona ua, ua ʻoi kona uʻi mua ka lehua. Ka wahi hoʻoluʻu like me ke kula, pili me kukuna o ka lāʻau. Ka mea nui o kēia ʻailana, ka hala kahiki e hoʻowaiwai, e hoʻokaulana ʻoe i kou inoa, ʻimi ola no ka lehulehu. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Pumehana kou inoa ʻo Lānaʻi, Liʻiliʻi ʻoe ke aloha nui, he manaʻo poina ʻole. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Pumehana kou inoa ʻo Lānaʻi, Liʻiliʻi ʻoe ke aloha nui, he manaʻo poina ʻole. ʻĀina ʻo Lānaʻi na ʻAnakē Genoa Keawe. ʻAe. ʻAe, i ka hoʻokūkū hula ʻo ia. Oh, Ua ʻike ʻae. ʻoe. ʻAe, ʻae. Ua hīmeni ʻo ia no kēlā hālau mai, mai Iāpana. ʻAe. A me kēlā hālau ʻē aʻe ʻo Keonisi. Oh, ʻae. ʻEā. Pololei. Inā e ua hīmeni ʻo ia i ka leo kākoʻo wale nō ma laila. ʻAe. Ua mahalo nui wau i kona, i ka lua o kāna mau mele ua alakaʻi ʻo ia, ʻo ia ka leo alakaʻi. ʻAe, ʻae. Mea. ʻOi aʻe ka maikaʻi. E lā, he makana kēlā, he aloha kēlā e hoʻouna aku iā Aunty Elaine, Uncle Sam, Lika a me Lopaka, ʻo ia hoʻi ka poʻe i hoʻokipa nani mai iā mākou. Ua noho ma laila no 30 hola wale nō paha, ʻeā, ko hoʻokahi lā me ka hapa. A ua, ua loaʻa kēia i ka maʻi. ʻAe, minamina, ʻeā, kupu wale. ʻAe, ma laila nō, akā, ʻaʻole ma muli o kēia huakaʻi, ʻAe, ua kupu wale ma mua paha. Kēlā ʻano maʻi o ka, ka puʻukani. Ka puʻukani, ʻeā. A pehea kēia manawa, ua maikaʻi Oh, aʻe? maikaʻi. Ua olopona, ola pono ia. E mahalo iā Lika kona lomilomi ʻana, ka hāʻawi ʻana i kēlā mau lāʻau no ka wai wela. ʻAe, ʻae. ʻO ia, akamai ʻo ia i kēlā hana. ʻAe, ʻo ia kāna ʻoihana ma laila. He lomilomi ʻo ia ma ka hōkele nui o Mānele. Ea lā. ʻO Mānele? Oh, manaʻo wau ma Koʻele. ʻAʻole ma, ma kai iho. Kahi manawa manaʻo au huki ʻia ʻo ia a hana ma Koʻele, akā hapanui o ka manawa aia ma Mānele. ʻElua āna ʻoihana, ʻo ia hoʻi ka lomilomi a me kona hōʻike hula. Oh, Eia lā kākou i ka hapalua hola, pono e mahalo i ka poʻe nāna i kākoʻo, ʻo ia hoʻi ʻo Grace Pacific Construction. A eia lā ka hola. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, eia hou kākou. ʻO ia hoʻi, a. Me nā moʻolelo he nui pili ana i kēia haʻawina. Kēlā mau hola pōkole, ua nui nā mea i kupu ma muli o ka huakaʻi ʻana. ʻO ia ka mea maʻamau, nui nā mea e kupu ana. Ua hoʻomaka me ka hewa, pono hoʻi mākou ʻekolu lele aku i ka hapalua hola ʻeono. Kakahiaka nui, hoʻokahi, ʻeu hoʻi, kamaʻilio ma hope o ka papahana, a ua hoʻopaʻa nā mea e lawe ai a mākaukau, mākaukau ʻo Tuti e moe ma koʻu hale i, a, he aha lā, maʻalahi ai ka lele ʻana i ke kakahiaka. Ka hiki ʻana i koʻu hale hoʻomākaukau māua e hoʻoponopono i nā, nā pono no ka hoʻopaʻa ʻana i ka leo a no ka hoʻomākaukau ʻana i ka meaʻai a pēlā aku. A kahi nō a ʻike, ʻo ka, ka ipu hoʻolele leo i loaʻa ʻē iā mākou. ʻOkoʻa. ʻAe, ʻokoʻa hoʻi i ka, ka mīkini hoʻopaʻa leo, a ʻaʻole pili iki. Aloha ʻino. Auē, no laila. ʻO ka hola ʻumi o ke aumoe paha kēia, ʻumi o ka pō, a ua ʻimi hele māua i loko o ka hale i kahi mea ʻē aʻe e hiki ai ke hoʻohana, A ua, ua hopohopo ʻo ia e kelepona i kāna mau hoa e noi iā lākou e kōkua mai ia me ka, me ka ipu lele leo. Ua koi wau ia, a, kaea, kelepona ʻoe, mai hopohopo, kelepona ʻoe. ʻO wau ka mea hopohopo, no ka mea, ua kani ka hola ʻumikūmākahi. A ua kelepona aku nō ʻo ia. ʻO wai kāu mea e kelepona ai? Ka hola ʻumikūmākahi e nīnau inā loaʻa ka ipu lele leo. Ua kelepona wau iā Palani Vaughn a nīnau iā ia, ʻaʻohe āna mea. A mea mai ʻo ia, Kelepona i, i ko māua hoa, ʻo Stan Ono ka mea nāna ka hale kūʻai. Noʻonoʻo nui wau, a i koʻu noʻonoʻo ʻana, hala ka manawa, hapalua hola 11 kēia, a kelepona wau iā ia ma ka hale, hōʻala iā ia, a ua hoʻohiki ʻo ia e kōkua mai i ke kakahiaka nui. A ua ʻae ʻo Tuti e noho paʻa ma Honolulu kali iā ia. Mahalo. Mahalo iā ʻoe. ʻAʻole. Ua pono. Akā, ua holo maikaʻi, ʻeā? ʻO ia nō, ua holo maikaʻi nō. A laila, hiki mai ʻoe i ka hale e kiʻi mai iā māua. ʻO hauʻoli. Me ka ʻaina. ala. Hoʻi, ma hope o ka, ka papahana, kēlā pule aku nei, hoʻi au i ka hale ma kahi o ka hapalua hola ʻewalu paha, hoʻomākaukau i kaʻu mau pono. Oh, ua pāʻina mua wau me, me, me ka ʻohana, no ka mea, ʻo ia nō ka lā makuakāne. Ma hope pono o kēlā ka pāʻina, ua hoʻomākaukau au i nā pono. A hiamoe paha i ka hola 11. Kēlā hola a ʻolua e hele a pūpū pualua. I kokoke māua e kelepona iā ʻoe kekahi. O mahalo no ke kelepona ʻole ʻana mai. A ua ala paha au i ka hola ʻekolu i ka wanaʻao, hoʻomākaukau hou i, i ka lūʻau. Ua hoʻomaʻemaʻe wau i ka lūʻau, hoʻomākaukau i nā meaʻai no ka pāʻina awakea. A haʻalele i ka hale ma kahi o ka hola ʻelima e kiʻi iā ʻolua, iā lāua nei. A ua pilikia ʻia koʻu kaʻa ʻano haʻahaʻa, ʻano makule. ʻAno haʻahaʻa. Haʻahaʻa nō. Ke kau lewalewa nei kahi mau māhele. Maʻa wau hele mehameha ma koʻu kaʻa, wau hoʻokahi, ʻaʻohe mea, ʻaʻohe kanaka ʻē aʻe. A kēia kaʻa, 16, 17 paha mau makahiki. So, kalaiwa au i ka hale o Puakea, and ʻano kiʻekiʻe kona ala kalaiwa, ua holo wau ma kēlā, oh, kēlā ʻāpana ka, ka mea, he aha kēlā, ke komo o kona ala kalaiwa. A ua, i ka peki hope ʻana, ua paʻa koʻu mea. ʻo lalo o ke kaʻa ma kēlā Kēlā paipu ʻea. Ka paipu, ʻae, ua paʻa ʻia ma kēlā, kēlā pōhaku paha. Aloha. A ua huki ʻia a kokoke hemo a hāʻule ʻia. No laila, eia mākou ʻekolu, hoʻokahi kaʻa wale nō, e aia nā pono a pau i hope o koʻu pa, kaʻa, a holo ana ma ke alanui me kēlā kanikani o lalo kēlā paipu, kani, kani, kē mau ma. Kau lewalewa a lelele mai ke alanui a. Mai ke alanui a, a, akā ua hiki, ua hiki, ua hiki aku i laila, ua hiki aku i kēlā kahua mokulele. Ua ola. Yeah. Mahalo iā Iesū. ʻO ia ka mahalo mau i kēlā lā. Mahalo iā Iesū, mahalo i ke Akua, mahalo no kēia ola pono. Ka hoʻopakele ʻana mai. ʻAe. Nui ka hoʻopakele ʻana. Akā, i koʻu hoʻi ʻana i Oʻahu, iaʻu i kalaiwa i ke kaʻa, ua maikaʻi, ʻaʻohe kani. No ka mea, no ka mea, ua. ʻAʻole i loko o ke kaʻa, ʻaʻole ke kumu. ʻO ia paha, ua hoʻokuʻu ʻia kēlā kaumaha. Ua piʻi aʻe koʻu nui i kēia mau mahina iho nei. ʻEā, pehea hoʻi kou e Tuti? Ke piʻi nei ma muli o kēia huakaʻi ma Lānaʻi a me. Ua ʻai maikaʻi. ʻAi wale nō. A ma Molokaʻi kekahi. ʻO ia nō kēia ʻai kanakē. Ka ʻai, ka ʻai punahele a Tuti, ʻo ia nō ke kanakē, ke kokoleka, a kona inu punahele ʻo ia nō ke Coca-Cola, ke koloaka nō hoʻi. ʻAi wale ʻo ia i ke kanakē, ʻono mau ʻo ia i ke kanakē, hele i ka hale kūʻai, kūʻai wale i ke kanakē. ʻO ia koʻu ʻano ke hele wau i kahi nanea. Ke nanea wau, ʻono wau i nā mea momona wale nō. A momona hoʻi. Mea paʻahana, ʻaʻole hiki ke inu wau i ka mea ka, o ʻai ka mea ʻai he aha kēlā ʻaʻawa e, i ʻole mea i, no kēlā ʻano kūlana e noho mehameha paʻahana. So ʻai ka mea ʻawaʻawa. Akā ke hele a nanea, o ʻai ka mea momona, inu ka soloata. Ua lele, a nānā kīwī. Nānā kīwī. Nānā kīwī, VH1. ʻO ia hoʻi, ʻo kēlā, kēlā hōʻikeʻike soap. ʻEā, kēlā, ʻeā, hōʻike hoʻoniua puʻuwai. ʻO ia ka, ʻo ia paha ka mea. ʻO ia ka hana ma Lānaʻi. E pono paha e wehewehe no ke aha kākou e ʻakaʻaka ai i kēlā moʻolelo no ka haʻawina. He mau haʻawina liʻiliʻi. Ua haʻi mua pili ana i kēlā haʻawina me ke kī no ke keʻena nei. ʻO ia paha. E manaʻolana wau, ua, ua hōʻike ʻia iā mākou mai kaina, no ka mea, ua kekahi pō ma hope o ka papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi, ua kaina iki, liʻiliʻi, ʻuʻuku hoʻi kēia kaina. Eia naʻe, ma muli o kēlā kaina, ua paʻi ʻia ko mākou maka e kekahi lima ʻike ʻole ʻia. A ua ʻike koke mākou ua hoʻoholo like mākou a ua hoʻohiki like mākou. ʻAʻole mākou lilo i kanaka kaina. ʻEā, pono e ʻimi mau i ka haʻahaʻa. Akā, mau minuke ma hope o kēlā hoʻohiki ʻana, ua kaina hou nō. ʻO ia ke ʻano. ʻAʻole hiki ke kaomi kēia ʻano, ʻeā? No ke aha? No ka mea, ʻano ʻeu kākou ʻekolu. ʻO ia, he, he, ʻaʻole ia he kaina i kuʻu manaʻo iho. He, he mahalo i ka maikaʻi o nā kūlana i ʻike ʻia. ʻO ia wale kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa. Eia naʻe, aia mākou ma Lānaʻi, ua, ua mākaʻikaʻi mākou. Pau ka hana me, me Aunty a me Uncle, ua nani, ua maikaʻi, hauʻoli mākou ʻekolu. Ua hele mākaʻikaʻi. ʻAno maʻi ʻo Hauʻoli, a moe mālie ʻo ia ma hope o ke kalaka, he kalaka maikaʻi kā mākou, ko mākou. A holo aku e ʻike iā Kaumalapau, kēlā kaikuʻono ma Lānaʻi, kahi o ka moʻolelo o Kaʻala. No ka mea, hoʻopau iho nei ʻo Tuti i kēlā moʻolelo o Kaʻala, a aia ʻo Hauʻoli e heluhelu ana i Ma hope o ke kalaka. A ua pau, ua pau iho nei. Pau pono. A ua makemake mākou ʻekolu e nānā maka kēia wahi o Kaumalapau, a ua ʻike, a ua nani. No laila, hiki ke hoʻomaopopo ke ʻano o kēlā moʻolelo. A piʻi hou aʻe i uka, hele i Palawai, ʻo ia kēlā lua pele nui ma laila, e ʻike i nā kiʻi pōhaku ma Luahiwa, a i loko o Palawai. A hele ma ke ala lepo i loko o Palawai, ua piʻi māua ʻo Tuti, ua moe mālie ʻo Hauʻoli no ka mea. Moe me ka lepo. Wau, ʻaʻole i hana nui e. Iā mākou, haʻalele i ka hale, ua maʻemaʻe loa koʻu lole. Akā koʻu moe ʻana i hope, ua lepo loa kēlā lepo, kēlā ʻehu, e. ʻAe, pāhola wale mai kēlā lepo i laila, kēlā lepo ʻula. A hele māua ʻo Tuti ʻike i nā kiʻi pōhaku nani ma laila no ka mea nui nā mea, nā kiʻi ʻano kūkahi. ʻAʻole ʻike nui ʻia. Aia nā ʻīlio, aia ka honu, ke kanaka me ka hoa, ka moku, ua nanea ma laila a haʻalele i kēlā wahi. Puka mai koʻu hoa i ka ʻōlelo, A, nana, ua kamaʻāina maoli kākou iā Lānaʻi nei. He kupa. He kupa. He ʻoia. A ʻo wau kekahi ʻōlelo, ʻAe, ʻae. Koʻu ʻano me nā huaʻōlelo, nanea wau i ka haku mo, i kēlā ʻano haku huaʻōlelo, ʻōlelo, ʻae, ua noho nō a kupa, ua ʻike maka ʻia ʻo Kaumalapau, ua ʻai ʻia ka ʻai me ka poʻe kamaʻāina o nei, nei wahi, ua hāhā ʻia nā kiʻi pōhaku o Luahiwa, ua honi ʻia ke ehu lepo o Palawai, a pēlā. A huli mai huli aku māua ʻo Tuti, huli kekahi i kekahi me ka ʻōlelo, Mai kaena. Ua hoʻohiki kāua mai kaena. A hoʻomaka māua e hoʻohenehene kekahi i kekahi. A lohe wau i kekahi kani. ʻŌlelo wau, He aha kēlā kani? He ʻano kani kapalulu. ʻAno Ua pākiʻi ka ea o ke kaea o ke kalaka. A eia mākou ʻekolu ma kēia ala lepo, hoʻokahi mile paha mai ka hale. Mai ke kahuna. Mai kekahi hale. ʻAʻohe kanaka a puni kēlā wahi. Kēlā lua pele holoʻokoʻa ʻo Palawai, ʻaʻohe kanaka. A aia mākou me ke kalaka hoʻokahi kaea ua pālahalaha. A ʻaʻole mākou i ʻike he aha ka hana pono e hana ai. Koe ka hoʻopau ʻana i kēlā ʻano kaena, mai kaena, mai hōʻoio. ʻAe, ma, ma mua o ko Puakea ʻike ʻana, o ma hope pono kona ʻike ʻana ua pakiʻi ka huila, ka taia, huli aʻe ʻo ia, mea mai ʻo ia penei. A hea ana kākou e aʻo mai? A hea lā? Pane mau ia, a hea lā? A hea e paʻa ai kēia haʻawina? Akāka ʻoe, Puakea, no ka mea, ma hope o kēlā, ʻae, ʻaʻole mākou i ʻike he aha lā kā mākou hana. Ua hoʻolālā hoʻi mākou e hele wāwae i ke kaona, hoʻokahi mile kēia. A ʻo au, maʻi loa, ʻeha loa koʻu. ʻO, ʻo Hauʻoli, ua kauoha ʻia ʻo Hauʻoli, noho ʻoe, ʻaʻole ʻo ia makemake noho, mamake ʻo ia hahai iā māua pū. No laila. Mehameha ʻo ia i nā noho hoʻokahi ma kēlā. No laila, mea mai ʻo Puakea, a, ʻai mua kākou, a laila, hiki ke hele wāwae aku i ke kaona. He mea ua lako i ka ʻai. Manaʻo au, ʻai mua, a laila hana i ka hana. ʻAe, a inā hele ʻoukou i Lānaʻi, mai poina e ʻai i ka he kana, kanawiki, kanawika hamapuka, kēlā pipi wili ʻia. ʻOno Hale nō o hoʻi. S&T Property. ʻAe, ʻono nō. Ua kiʻi mākou i ke kakahiaka lawe pū ma kēia mākaʻikaʻi ʻana a i kēia wā pilikia o mākou, ua ʻai pū. Hū ka ʻono. ʻO ia nō, ua ʻono nō. Ua, ua ʻai, ua ʻai hoʻi a māʻona, a laila, ua hoʻoholo mākou e hoʻāʻo hou ma mua o ka hele wāwae ʻana i ke kaona, no laila, no ke ana mākou ka huli ka, ka mea kēlā mea pāuma me hoʻokiʻekiʻe ke kaʻa, e. ʻAe, ua loaʻa ke kaea a nele hoʻi kēlā mea pāuma, kēlā mea hoʻo, hoʻopiʻi ke kalaka. E. So, ua hoʻoholo e hele wāwae akā nānā mua ʻo Tuti. ʻO ʻoe, keu ʻoe. Mahalo ke akua. Ma, mea mai ʻo ia, maʻa ʻo ia i kēia hana, e? ʻAʻole, ma, ua kēia ʻano Ua kuapo Ua ʻoe huli i ke hoʻi kaea. mākou, huli ana mākou, noke ana mākou ka huli no kēlā mea hoʻopiʻi i ka ke kalaka. ʻAʻole i loaʻa ma kahi maʻamau o nā kalaka like ʻole, o nā kaʻa like ʻole. Akā, koʻu kaʻa, maopopo iaʻu, aia kēlā mea i loko o ka. ʻEnikini, ʻē, ma lalo o i kēlā mua poʻe pono o ke ʻenikini, kaʻa, yeah. ʻae. No laila, ua, ua hoʻāʻo wau e, koʻu, ka mea maʻamau, aia kekahi mea i loko, ʻau i loko o ka, ka wahi kalaiwa, āu e huki ai i, i hoʻokuʻu ʻia ka, ka poʻi o mua, a laila hele ʻoe mua a hāhā ʻoe kekahi mea ʻau ʻē aʻe a hiki ai ke wehe kēlā mea o mua. kēia kalaka, ʻaʻole loaʻa. No laila, ua huli aʻe wau iā Puakea, nīnau iā ia, E nei, pehea ʻoe wehe ai i kēia mea o mua? Nānā mai ʻo Puakea iaʻu me ka maka ʻē. No ka mea, ua manaʻo au, ʻaʻole pilikia ke ʻenikini. Ua nānā i kēia kaea, ua pālālā ʻo hope nei. No ke aha ʻoe ʻimi nei i loko o ka ʻenikini? Akā, mai, mahalo i kona ʻano haʻahaʻa, ʻaʻole ʻo ia i ʻōlelo mai iaʻu pēlā. Ua nānā ʻo ia iaʻu a ua ʻike wau, oh, maopopo iaʻu kona manaʻo, akā ua ahonui wau mea ko ia nei. Hoʻāʻo e, e kōkua iaʻu wehe kēia mea e ʻoluʻolu. I ka wehe ʻana, ua ʻike wau, a, aia nō kā! Ua lele ka houpo, ua hauʻoli loa wau. No ka mea, ʻaʻole wau i makemake, ʻaʻole wau i mahuʻi kēlā hele ʻana a hiki aku i Lānaʻi City. E, i loko o kēlā ala lepo a wela. Wela nō hoʻi hola ʻekahi, hola, ʻae, ke awakea hoʻi kū ka lā i ka lolo. A i, a. Akā, ʻo ia ka hola a kākou i nui ai kā kākou mana, e? ʻAe. ʻO ia ʻano I hola loko o o ka kākou, e. awakea. Mai ka ʻāina. A ka hele. A ka hele hoʻi. Mau nō ka haʻahaʻa o kēia hui kanaka. No laila. A, no laila ua hoʻomaka e hoʻoponopono a ua holo pono ua maʻalahi. Koe naʻe, mākaukau kēlā mea, lawe ʻia ke kaea e hoʻoponopono ma Lānaʻi City. Kala mai paʻa ka hale kakalina mai ka hola 12 a hapalua hola ʻekahi. Moe lākou i ke awakea. ʻAi paha i ka pāʻina awakea. ʻO ia ka hale kaʻa hoʻokahi, e, kēlā hale ʻAe kakalina. ʻelua. ʻAe ʻelua. ʻO ka mea ʻeā, e hoʻoponopono lākou i ke, nā kaʻa, nā kaea, no ʻaʻole i ʻike ʻia. I laila hoʻi i lawe ʻia i ke kalaka. E naʻe, paʻa lākou kekahi. He mea kupaianaha kēlā wahi. ʻO ia ke kumu e nanea pono ai ʻoe i laila. ʻAe. ʻEā. No laila. Ma muli o ka ʻolu. No laila. Poʻe hoʻolohe, he aha ka haʻawina? He aha ka haʻawina, ʻae. Mai ka ʻāina. Mai ka ʻāina. A inā nō he paʻi, he pāʻani wale nō, he hoʻonanea paha me nā huaʻōlelo akahele hoʻi. I ka ʻōlelo nō ke ola. I ka ʻōlelo nō ka make. I ka ʻōlelo nō ka hilahila. A i ka ʻōlelo nō ka haʻaheo. Ai! Mālama o pā ka leo. ʻAe, ʻae. ʻO ia lā, ʻo ia kahi haʻawina nui. ʻAe. ʻO ia ka, ka mea nui. ʻO kēlā mea ma, ma mua iho kēlā, ʻo ia ka, Ka hopena ʻelemakule wale nō o māua ʻo Hauʻoli. Akā ua maikaʻi ko ʻolua noho ʻana ma Molokaʻi, ʻaʻole ʻolua i kaena hou and ʻaʻohe pilikia hou, eh? ʻAʻohe hewa leo hou. kaena mai loko mai o māua nei. koke mai. Ua ʻike au. Ua ʻaʻapo. Yeah, no ka wā pōkole ʻāhea lā e puka hou ai kēlā pilikia. Eia naʻe, ua maikaʻi hoʻi ka noho ʻana ma Molokaʻi. Mahalo nui iā Manuwai. ʻAe, no kona hoʻokipa ʻana mai. Ua lele Me like kona mākou ʻohana. ʻekolu mai Lānaʻi aku a i Molokaʻi, a a laila, ua hoʻomau aku ʻo Hauʻoli i Honolulu, ua pono e hoʻi mai mālama i kāu poʻe keiki, ʻeā? ʻAe. A pehea nā keiki? Koʻu olakino. Oh, maikaʻi kēia manawa. ʻEā. A me kou Mākou a olakino pau. kekahi, ua ʻAe. pono e hoʻi koke mai ʻike i ke kauka, no ka mea, he piwa nui kona, a pēlā. Ua loaʻa kēlā maʻi o ka puʻu, ʻeā? ʻAe, ʻae. A, ʻo māua nei ʻo, ʻo Tūtū ua noho paʻa ma Lānaʻi, a ma Molokaʻi, a i laila hoʻi i kēlā minuke, lele aku ʻo Hauʻoli, pae mai ʻo Manuwai, a ua hele hou ma ke ʻano he hui ʻekolu, a hele i ka hale o Manuwai, ʻo ia ka hale o kona kupuna kāne, aia nō ma Kalamaʻula. Nani, he hale kahiko, aia nō i. Ma ka ʻāina pulapula. ʻAe. ʻAe. I uka iki o kahi ulu niu. ʻAe. Nani hoʻi kēlā wahi. A ua noho ma laila, ua hoʻokipa maikaʻi ʻo ia iā A aia ka māua. moʻolelo no kēlā wahi, e pili ana i kēlā wahine hiʻu iʻa ʻo Moʻo. Kalamaʻula. ʻO no kona wahi, ʻo Lolo. ʻO Lolo, Noho ʻe. ʻo ia ma ke alanui o Oloolo. No ka mea, ma mua, aia kahi kiʻo wai ma laila, kahi e ʻauʻau ai ka poʻe aliʻi, wahi a Manuwai. A hele mau lākou i laila, ʻauʻau wai, inu wai, he aha lā, he wai maʻemaʻe ko laila. Akā, ua noho ma laila kahi wahine hiʻu iʻa, he moʻo wahine, he moʻo hoʻi, a he waiū nui hoʻi kona, a oloolo kona waiū, a ma ka lepo. Kaulewalewa Aia hoʻi. kekahi pōhaku ma kona pā hale, kahi a kēlā moʻo wahine e. Kaulaʻi ʻana. Yeah, Yeah. Kona wahi e noho ai a maloʻo. Ma hope o kona Oh. hele ʻana mai iā ʻAuʻauwai, ʻAe. piʻi ʻo ia i kēia pōhaku i ka pā hale o Manuwai. ʻAe. Oh. ʻAe. And ʻo ia ke kumu i kapa ʻia ai kēlā pōhaku ʻo Pōhaku o Oloolo. ʻAe. Ma muli o kēlā moʻo. Hoihoi, mahalo kou hoʻomanaʻo Oh, ʻana mai ʻae. ʻo poina auaneʻi. Kēia manawa aia ka Ua punawai. hoʻomanaʻo wau no ka mea i kēia hele ʻana i ka i Kauaʻi, ua launa wau me kēia wahine no Molokaʻi ʻo ia. Kāna keiki aia i ka i ke kula ʻo Waiau a e hoʻomaka ana kāna keiki kāne i ka Pūnana Leo i kēia makahiki hou. Um, nāna i hoʻomanaʻo mai iaʻu e pili ana i kēlā wahi no ka mea ua ua haʻi wau iā ia i Molokaʻi wau a ua noho wau me kēlā ʻohana a mea a Manuwai a noho lākou ma kēlā alanui ʻo Oloolo a ua haʻi hou mai ʻo ia, ʻo ʻae, ʻo ia ka wahi o kēlā moʻolelo e, o kēlā mea. Kēlā moʻo. Kēlā moʻo wahine. ʻOe, e, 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 ua hoʻomanaʻo hou wau ia manawa iā ia i hoʻowehewehe mai iaʻu. Ha, hoihoi. A kēia manawa, aia nō kahi punawai ma laila. Yeah. Oh, ʻeā, he ulu niu. Nani kēlā ulu niu, ʻeā. ʻAe. Nani ʻo Molokaʻi ua kipa mākou, mea kāna kamahaʻo a ka poʻe kūpuna. Ua hoʻāʻo wau kelepona i kekahi poʻe kūpuna, a ʻo Lanikaupuni wale nō ka mea i i noho ma ka hale. Kamaʻilio māua mea mai ʻo ia, ʻAe, hiki ke kamaʻilio me aʻu hoʻokahi e naʻe ʻoi aʻe ka maikaʻi inā loaʻa kahi hoa kūkā. Mea mai ʻo ia, ʻo hoʻāʻo ʻoe e kelepona iā Clara Kū. Kelepona wau iā ia, ʻaʻole ʻo ia pane i ke kelepona. ʻAʻole au i lawe mai i nā, nā helu kelepona o kahi poʻe kūpuna ʻē aʻe, a ʻo kekahi, ʻaʻole ʻo ia ma ka hale. ʻŌlelo wau iā, iā Lani, ke kakahiaka nui hapalua hola ʻeono. Kelepona hou wau iā ia, hoʻolālā ke kiʻi ʻana iā ia. Hapalua hola ʻeono, kelepona wau iā ia, mea mai ʻo ia, A, ua kamaʻilio mākou ʻo nā kūpuna, he nui. Kakahiaka nui nā. E mākaukau mākou, a pono ʻoe e kelepona iā Clara Kū, iā, um, ʻo wai kā kākou poʻe? Alice Kau, Ah, Alice Aiwohi, a me Minerva Keawe. Keawe. ʻAe, mākaukau lākou ʻehā. Kelepona wau iā Aunty Clara, maʻi ʻo ia. Ua loaʻa kēlā maʻi kauhola. ʻElua mahina aku nei ua kaha ʻia paha ʻo ia. A mea mai ke kauka ʻaʻole pono haʻalele i ka hale pēlā aku. A mea mai ʻo ia, ʻAe, makemake wau e hālāwai me nā kūpuna akā ʻaʻole wau mamake e haʻalele i ka hale. A mākaukau ka hale o Manuwai no ka hoʻokipa ʻana i nā kūpuna. Kamaʻilio māua, hoʻoholo māua ma ka hale o Aunty Clara Kū. I laila hoʻi mākou e hālāwai ai. ʻO kelepona wau i ka poʻe ʻē aʻe, mākaukau lākou ʻehā, ua hālāwai mākou mai ka hola ʻewalu paha, hapalua hola ʻewalu, a hapalua hola ʻumikūmālua. Paʻa wale ke kamaʻilio me ka ka uē o lākou i ka ʻike ʻana kekahi i kekahi. No ka mea, ma muli o kēia kūlana ʻano luahine, kekahi o lākou, ʻaʻole lākou haʻalele i ka hale. ʻAʻole hele i ʻō i ʻaneʻi kēia mau lā. Ma mua, he mau hoa hele kēia. A kēia mau lā kākaʻikahi ka ʻike ʻana kekahi i kekahi. No laila, ua nani hoʻi ka launa ʻana, ka ʻike hou ʻana, pūliki ʻana, uē like ʻana. ʻEā, nani. Kama, he kupaianaha. Kāhāhā wau ko lākou ʻano pili. Ua me he mea lā, he mau keiki ke nānā aku ko lākou ʻano he aha kēlā, ʻaʻohe um, na, ke ʻano o nā keiki ʻaʻole i aʻo mai nā mea like ʻole, ua pili, pi, piha ko lākou loko me ka ke aloha wale nō. ʻO ia ke ʻano o kēia mau kūpuna ke nānā aku iā lākou kēlā hui ʻana, hui hou ʻana lākou ʻehā, e. A he aloha wale nō ke nānā aku iā lākou, aloha aku, aloha mai, a ua kāhāhā kēia. Kamaʻāina wau i kēlā ʻano aloha, akā ma muli koʻu noho kaʻawale ʻana mai ka ʻohana, e, a nalo kēlā ʻano ʻike. A ua aʻo mai wau, aʻo hou mai wau i kēlā ʻano e aloha wale aku ma muli o ka, o ka kūpono ke aloha e, a, a mai, he aha, mai hoʻokaumaha aku ma, no ka. hewa paha, no ka hoihoi ʻole, e aloha wale, and ʻo ia kā lākou ʻano, aloha wale nō. A ua ua hoʻomoʻa ʻo wai ʻo, ma hope o ko mākou hālāwai ʻana, ua hoʻomoʻa ʻo ke kaikamahine a Auntie Clara, ʻo Sista, i ka ʻaina awakea na mākou a ua no, noho mākou a ʻai. Kēia, i kēlā hele ʻana i Molokaʻi, ua pōmaikaʻi hoʻi mākou ma ka ʻaina. Ua hele mua mākou i ka pō mua ma Molokaʻi, ua hele mākou i ka hale, i ka hōkele o Molokaʻi e ʻai i ka ʻaina ahiahi. A ua kauoha hoʻi mākou i kēia pā ʻaina ʻo Na, Nalu ʻAina, ʻAina Nalu, Nalu ʻAina. Aia ka ʻiʻo pipi a me ka ʻōpae i loko o kēia pā meaʻai. Kahi mea no lākou mea nui. E, no kēlā hale ʻaina. A ʻano pipi, ʻo ia ka, ka mea pipiʻi loa o kēia hale ʻaina. Ka ua hoʻoholo mākou e ʻano hoʻolauleʻa ʻAe. Noho ʻana ma laila a mālama maikaʻi ke kino. Ke, ʻae. A ma, i ko mākou hōʻea ʻana i laila, ua ʻike ʻo Manuwai i kekahi hoaaloha ona i laila, ʻo Israel Kalua. Mea Ka inoa, hīmeni e, ʻo ia. hoʻokani pila ʻo ia, kona inoa Hawaiʻi ʻo Ikela. ʻAe, Ikela, ʻO ʻaʻole ʻo kēia Ekela, keiki, aia ʻo ia, Ikela. e, aia ʻo ia ke ʻai nei me kona pāpā. Ua lawe hoʻi kona pāpā, ʻo a i ʻole ua hele pū lāua kona makua kāne e ʻai i ka ʻaina ahiahi. Yeah. No laila, ua launa hoʻi ʻo Manuwai iā mākou me lāua a ua aloha aku mākou kekahi kekahi a hoʻi mākou i ko mākou pākaukau noho a kauoha. ʻOluʻolu lāua. I ka launa ʻana ua ʻike koke ʻoe i kēlā ʻano akahai o lāua ʻelua. ʻEleu ke keiki a walaʻau iki ʻo ia iā mākou ʻekolu. A ʻo ka pāpā, nānā wale ʻo ia, aloha mai, a me kēlā ʻano maka ʻoluʻolu ʻo ia. ʻIke koke ʻoe, e aloha ana ʻo ia iā lāua. A no laila, ua lawe ʻia mai kā mākou meaʻai, a ua ʻai, a e moʻolelo ana hoʻi mākou, wehewehe ana māua ʻo Puakea i kā māua mau moʻolelo ma Lānaʻi iā Manuwai. A ua hiki mai hoʻi i ka hopena o ka ʻaina, no ʻAʻole, laila. ʻo kā kākou, ʻo ua hele mai ʻo Kalua me kāna keiki, ʻAe, aloha. ʻo ma mua o ka haʻalele ʻana, ua hele mai hoʻi lāua ʻo, ʻo, ʻo Mister. Mister Kalua me kāna keiki kāne e aloha mai iā mākou a ua kau hoʻi ʻo ia kona lima ma luna ka poʻohiwi a Puakea a ʻōlelo mai penei, ʻO, ʻaʻole ʻo ia i lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka wā lōʻihi a mahalo hoʻi ʻo ia i ko mākou ʻōlelo ʻana. A laila ua ʻōlelo mākou hui hou, mahalo, aloha, a haʻalele lāua. Ma hope pono o ko mākou ʻai ʻana a A ʻaneʻane e haʻalele, ua nīnau hoʻi kekahi o mākou i ka ka pepa ʻaiʻē, ka pila ʻaiʻē, mea mai kēlā kuene, oh, ua uku ʻia e kēlā kāne ʻo Kalua. Pōmaikaʻi, pōmaikaʻi ʻae, he ʻoluʻolu, mahalo hoʻi. E ma, ma muli o kona aloha i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E mea mai, kamahaʻo wale, pāhaʻohaʻo ʻo Manuwai, ʻōlelo ʻo ia, Eia lā piha koʻu maka i ke 20 kūmālā wahi aha lā, ʻakahi nō a kupu kēia mea, ʻaʻohe, ʻaʻohe kupu mai ke kanaka makemake kūʻai i kaʻu inu, kaʻu meaʻai, kekahi mea, kupu wale kēlā manaʻo e aloha. A eia lā ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua kupu wale ke aloha i loko o kahi hoa a hana ʻia. Ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, a me ka lokomaikaʻi o ka poʻe Hawaiʻi, no ka mea, ʻike koke ʻoe i kona ʻano. Kēlā mokupuni, ka, ke ʻano o ka poʻe ʻolu, ʻolu nui nō hoʻi ko lākou aloha. ʻAe. Ka ʻohana Manuwai, mahalo nui iā ʻoukou. E kona poʻe ʻohana a pau ko lākou ʻike ʻana iā ia, ʻano pūʻiwa lākou i ʻike, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia i ʻōlelo kona hele ʻana aku. A. ʻO ke aloha wale nō. Hū wale ka ka minoʻaka a me ka ʻaka me ke kono, hele mai, hele mai, pili mai. Lilo paha ʻo Manuwai i kumu ma laila, koe aku i ke koho ʻia, eia naʻe. Ua haʻalele ʻoe nei. ʻAe, pehea kēlā kula? A ua hele māua ʻo Manuwai ʻike i nā kamaliʻi. Kamaliʻi ma ke kula Pūnana Leo o Molokaʻi. Maikaʻi wale. Mamake kēia neʻe i laila a aʻo ma ka Pūnana Kēia Leo. wahine, ʻO ia. kēlā kēia wahi āna i ʻike ai, oh, koʻu wahi noho paha kēia. Ua hiki iaʻu ke ʻAʻole i noho makemake mālie. ʻoe i haʻalele iā Lānaʻi. You know, ua kipa wau i nā Ka Pūnana ʻolu. Leo he nui, you know, ma nā mokupuni a pau. Yeah. And kēlā Pūnana Leo, oh, aia kekahi mea nui ka, ke aloha paha, ka ʻoluʻolu. ʻO wai ke kumu ma laila? ʻO mea, ʻo Leilani Kamara. A me kēia wahine ʻo ʻo Puʻulani Albino, Albi, Albino? Ea. Albino. Albino. Koe wale nō ka manawa a lawa e aloha wale ai iā E, lāua. hiki nō hoʻi ke hoʻouna aku ke aloha iā ʻoukou. Mahalo nui ka Pehea, ua hoʻokipa ʻana mai. hoʻopaʻa leo ʻoe iā lākou? ʻAʻole. No ka mea, haʻalele koke nā keiki ma kēlā Hablua hale mokupuni. ʻO ia. ʻAe. No laila, Pūʻiwa ʻaʻole lawa ka kēia. manawa. Ua kipa hoʻi i ka papa makua. A hoihoi nā mākua, e nui ko lākou aloha no ka ʻōlelo Hawaiʻi iā Kohu mea kākou. nui, e loaʻa ana ke kula kaiapuni ma laila no ka māla aʻo. ʻAe. Inā ʻaʻole ʻo Manuwai ke kumu aia kekahi kumu aʻe, akā, e kupu ana ʻAe, kēlā kupu ana kēlā. kula ma laila, E holo maikaʻi mua. wale. Ka mahalo nui. ʻAe. Mahalo Ia iā hui ʻoukou hou ʻana. pākahi a poʻe a mākou i ʻike ai ma kēia huakaʻi helu ʻekahi o ka nani ʻO ia. kēia. Hauʻoli wale au kaʻu mau mea i ʻike ai a haʻahaʻa wau i ka mahalo i kēlā poʻe. Pono e hele a haʻahaʻa i ka mahalo iā Grace Pacific i kā lākou kākoʻo ʻana mai. Ua hiki aku i ka hopena o kēia wahi hola. No laila. Ua holo koke, aia kekahi mau moʻolelo i koe. Eia naʻe. Kēia pule aʻe. I kēia pule aʻe e neʻe ana i ka mahina ʻo Iulai, ua hoʻohiki mai. ʻO ia nō kēia pule aʻe. Ka mahina ʻo Iulai. ʻAe, ua Akā, e kekahi neʻe lā. ana nō. ʻEā, e neʻe ana kekahi hoa kipa i mahuʻi ʻia ma mua. A ʻo ia? ʻAe. A i Keiki. kēia pule aʻe. E neʻe ana. ʻAe. A hui hou. Aloha. Aloha.